zoo ib tsoom phooj ywg, cov nkauj muam nraug nus, cov niam cov txiv txhua leej txhua tus huv tib si. Zoo siab hnub no peb rov qab los sib ntsib saum huab saum cua ua ib ke thiab peb los mloog neej neeg mloog tham pem kev lom zem ua ke kom txhob laj laj nyob es ho laug lub sij hawm, es kom ho dhau hnub dhau hmo thiab tus uas muaj sij hawm, tus uas tsis muaj sij hawm niaj hnub mus hauj lwm nkees nkees los thov koj los mloog kuv peb tham pem ua ib ke kom lom zem rau peb lub luag hauj lwm thiab ho txhob laj laj nyob sawv daws huv tib si na. Es thov caw koj los koom nrog kuv peb tham pem ua ib ke, tham neej neeg ua ib ke. Vim tias tam sim no nws txawv lub caij lub nyoog, lub neej qub qab puag thaum ub lawm, nws tsis zoo li lub neej uas yav peb tseem nyob ntuj qub qab, yav peb tseem nyob tej qub lw. Es peb sawv daws yuav tau nyob ua ke tham lus nce toj nqis hav zoo li qub, vim niaj hnub no ib leeg nyob sab ntuj, leeg nyob rooj teb, leeg nyob lub tsev, tsis zoo li lub sij hawm ntawd lawm. Lub sij hawm ntawd ntshe yuav tsis muaj ntxiv li lawm. Mas yog li hnub no kuv thiaj coj peb txhua leej txhua tus cov phooj ywg, cov nkauj cov muam, cov nraug nus, cov niam cov txiv txhua leej txhua tus huv tib si los koom nrog kuv peb tham neej neeg ua ib ke. Lub caij no twb yuav txog lub caij ntuj no lossis twb yuav txog peb Hmoob lub tsiab peb caug lawm tiag tiag es vam thiab cia siab tias nyaj sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, nyaj sawv daws yuav npaj lub siab es yuav tuaj mus sib ntsib, yuav tuaj mus sib cuag. Mas yog li zaj neej neeg lossis zaj lus hnub no kuv muab tham rau peb ua ib ke tau mloog ua ib ke, hais li muaj lub npe li zoo li no hais tias, hnov lawv hais tias xav ua. Mas nyob rau lub sij hawm no cov tub cov ntxhais txhua leej txhua tus kuj tuaj mus kawm ntaub kawm ntawv rau nram nroog los kuj muaj. Cov uas tseem nyob rau teb qub qab ntuj qub lw es cov tseem muaj cov tub cov ntxhais niaj hnub mus ua liaj ua teb nyob rau yav toj siab los kuj tseem muaj. Mas yog li zaj no kuv thiaj hnov lawv tham lossis hnov lawv tham, lawv tham dhau tham xwb ces kuv muab tham rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem es rau peb sawv daws tau paub. Mas nyob rau xyoo no lub sij hawm tam sim no kiag yog lub caij hlais nplej sau nplej no ntag, nyob rau lub zos toj siab, kuv yuav tsis hais lub zos ntawd lub npe zos lossis kuv yuav tsis hais tus ntxhais ntawd lub npe lossis kuv yuav tsis hais tus tub ntawd lub npe. Es tej zaum kuv hais zoo li koj zaj los thov koj txhob xav li cas. Es tej zaum kuv ho yuav hais yuav zoo nkaus li koj tus yam ntxwv los thov koj ho txhob xav li cas. Mas peb sawv daws mloog ua ib ke. Mas nyob rau lub zos toj siab ntawd tam sim no kiag xwb sawv daws sau nplej zom zaws coj los pawv, coj los qhib tej pawv nplej pawv thiab ntaus nplej zom zaws es nplej yam lom zem xauv npo nyob rau lub zos toj siab ntawd. Mas nyob rau hnub ntawd ces tseem yog hnub vas xaum uas yog cov tub cov ntxhais phav ntawv nram nroog sawv daws los mus tsev, los mus pab tej niam tej txiv tej sawv daws ua liaj ua teb los mus sau qoob sau loo cia tos txais rau lub xyoo tshiab. Ces hnub ntawd ces sawv daws tseem mus ua teb coob coob mus pauv zog ntaus nplej yam coob coob kawg li. Ces muaj ib co hluas nkauj, muaj ib co ntxhais Hmoob lossis cov hluas nkauj ntawd ib txhia nyob toj siab, ib txhia tuaj mus kawm ntawv rau nram nroog lawm. Cov uas niam txiv muaj nyiaj txhawb ces sawv daws tuaj mus kawm ntawv rau nram nroog. Tus uas niam txiv lub neej ho tsis xws li luag tej ces ho nyob pem toj siab tsis tau tuaj mus kawm ntawv. Ces sawv daws tuaj mus pauv zog yam lom zem xauv npo ntaus nplej. Ces hnub ntawd cov ntxhais los nram nroog los mus nrog cov ntxhais toj siab lawv tuaj mus ntaus nplej ua ib ke. Ces ntaus nplej tav su lawm, ntaus nplej tav su twb tav su lawm ces yim uas coj zog ntawd rov hais rau tus ntxhais tias, Me ntxhais, tsam no tav su lawm ces koj mus ua su peb noj es tso kuv ho coj ob peb tug tub thiab ob peb tug ntxhais no peb ntaus nplej ib pliag koj los, ib pliag su siav no ces peb ho los so peb noj su. Ces niag ntxhais ntawd tias, Ab txiv, ua li los ua, twb tav su lawm thiab ces kuv mus ua su tso, nej ntaus nplej ib pliag tso nej mam li los. Ces ib tug ntxhais nram nroog tias, Ab, dab laug, twb tav su ces maiv ib leeg mus xwb, ces tsam ho peb coob coob ces maiv ua su ho sab sab thiab sawv no tshaib tshaib plab ces kuv mus nrog maiv ua. Ces niag tswv zos ntawd tias, Mus ua li los ua mas. Ces ob tug me hluas nkauj ntawd pob tw loj tsawv ho nws plhu liab qa plwb ploog los mus ua su lawm tiag lauj. Ces los mus ua su, niag ntxhais nyob nram nroog los tham, los nrog niag ntxhais toj siab ntawd ua ua su ib pliag ob niag ob dej tas mus kwv dej kwv dej txog tom kwj ha. Ces niag ntxhais nyob nram nroog tias, Maiv, nej nyob pem toj siab no puas yuav kho nej siab? Ua cas peb nyob nram nroog cas los txog pem tej toj siab no tej me kab me noog quaj zom zaws, tej me kab nplej caug no quaj zom zaws, tej me noog ntuj tsaug quaj zom zaws cas kho lub siab ua luaj. Maiv tias, Peb twb tsis paub thiab, peb twb tsis paub kho siab, nyob pem toj siab no ces txom txom nyem ces rau rau siab ntso khwv xwb twb tsis pom qab kho siab. Ab Maiv, tau nej tsis kho siab los tej zaum nej ho tsis tau zoo li peb ne, peb nyob nram nroog mas tej zaum ho yuav txawv nej. Vim los pem tsev no tej nyuag hluas nraug Hmoob nram nroog lawv kuj mus lawv tsev lawm thiab nco nco lawv kawg li. Hluas nkauj ntawd hais tias, niag Maiv ntawd tias, Ab, yog li es nco es nco li cas? Ob Maiv, yuav txog 30 lawm thiab npaj siab nawb. Yog koj tsis paub no npaj siab, es koj puas xav ua? Ua dab tsi? Ab, yog koj xav ua no, yog koj xav ua no ces npaj siab txog 30 es koj tuaj mus nram nroog es tuaj mus pov pob es tuaj txog nrad ces kuv mam qhia, es seb ho zoo li cas. Niag Maiv ntawd xav hauv siab tias, Ab, lawv ua ua li cas es ho zoo li cas? Ces nws ho hais li ntawd. Ces nws tias, Ua li ces kuv ho npaj tso muab nplej ntaus tsuag tsuag tag, kuv pab kuv niam lawv ntaus nplej tsuag tsuag tag tso, koj mus kawm ntawv los koj mus ua ntej es txog 30 no kuv mam li tuaj, wb mam li mus, wb mam li mus ua. Ces ob niag ntawm kwv dej los txog, ces los txog ntua lawm, kwv dej tom hav dej los txog ntawd los rau siab ntso los rauv taws ua tau su noj. Niag Maiv lawv ib riam coj cov niag tub thiab ob peb niag ntxhais los txog, sawv daws noj su zom zaws lauj. Ces Maiv niam tias, Ab, me ntxhais, tshav ntuj kub luaj no ces tsam ib ntsis cov tub thiab cov ntxhais lawv kawm kawm ntawv nram nroog lawv thev tsis taus ces nej nyob nej tso, cia koj ib wb mus sau los wb mus sau thiab wb mus muab qhov niag tov yaj tso, nej nyob nej. Ces lawv tseem nyob, Ua li los ua mas niam, tsam ib ntsis lawv ua tsis tau ces neb mus tod ib pliag kuv nrog lawv tham. Nyob no ib pliag tso kuv mam ho tuaj nrog neb pab neb yaj tom neb, peb ntim hnab ib pliag tso peb yuav mus tsev os. Niam tias, Ua li los ua. Ces pab niag hluas nyob tom tsev teb, thab sib thab sib tham luag mas cuag poj daum noj txiv tsib tshuab tshuab tom tsev teb tiag lauj. Ces xyov lawv tham lawv dab tsi, ces tham tham ces, tham tham ces ib pliag ib niag ntxhais nyob nram nroog tias, Ob, Maiv, nyob pem tej toj siab no ntshe yog zoo li peb cov nyob nram nroog ntshe tsis kab ntsej tias tsis sav li os. Tsis sav yog dab tsi na? Ab, cov koj yuav ruam los koj tsis paub li, koj tsis paub, npaj siab tiag tiag hos, npaj siab, npaj seb puas tau nyiaj tuaj, txog 30 nrad kuv mam li qhia koj, wb mam li mus. Ub, tsis paub, yuav sav thiab yuav ua ne ua dab tsi no ces cov niag hluas nraug hnov ces cov niag hluas nraug ntawd luag ib tsaug. Ub, neb tham dab tsi, neb cas neb yuav tham lom zem ua luaj? Ces cov niag tub hluas ntawd hais li ces, Ab, neb tham dab tsi no, kuv hais rau Maiv hais tias txog 30 lawm seb Maiv puas xav ua, yog Maiv xav ua ces kom Maiv tuaj mus nram nroog. Es ua ua dab tsi? Tuaj mus nram nroog mam ua mas, tuaj mus nram nroog yeej kawg muaj chaw ua na. Cov niag hluas nraug ntawd xav tau tib zoo siab lauj ces niag ntxhais toj siab ntawd tsis paub dab tsi ces, o, txog 30 yuav txog 30 tiag ces sib tham sib tham sib tham sib tham sib tham ntawd tas ces, ub, tham tham ib chim lauj ces hnub qaij lias os, Maiv mus nrog Maiv niam Maiv ib yaj nplej tsuag tsuag, muab nplej ntim tsuag tsuag rau hauv hnab ev kiag los. Ces tsaus ntuj ces lawv los tsev lauj. Ces Maiv ev nplej taug kev los ev xav ev xav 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 ib chim, o, ua no ntshe lawv ua dab tsi, ntshe yog ua paum, lawv yuav sib aim los yog ua dab tsi cas nyob pem toj siab no yuav txog 30 lawm thiab. Hnov lawv tham li ntawd cas yus loj tiav nkauj li no, es tej me ncej qab los nruj nreem li no lawm thiab, tej me xub ntiag los tej lub me kheej lam cuag nkaus li tej lub me dib mam maus no thiab, cas yuav nruj ua luaj yuav ncus ua luaj no a. Yog tham li ntawd yeej ntshe tham lus dev ho tham tej niag lus sib ua sib aim xwb. Yog li ntawd no kuv kuj xav ua kawg lawm thiab, hlob tiav nkauj li no thiab cas tsis tau ntsib dua li, xav ua kawg ncus kawg li lawm. Cas tham txog thaum twg mas kua nrog zig li thiab. Nws tseem xav no nws es nplej taug kev los nws yws nws plaws plom taug kev li no los. Ces niag niam hnov, Ab me ntxhais, koj pheej yws yws, koj pheej yws dab tsi? Ntxhais, niam tsis tuag yws, niag niam rov hais ntawd, niag ntxhais tias, Ob niam, tsis muaj dab tsi thiab, twb yog yuav txog 30 no, xav hais tias nrog txiv neb ev nplej tas tso kuv yuav mus nrog lawv noj peb caug nram nroog no. Vim xyoo no loj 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 ces kuv twb tiav tiav hluas nkauj thiab twb paub paub tab ces yuav mus nram nroog no, vim nyob pem no tsis muaj ib tug Hmoob li thiab. Peb caug los ntshe pem toj siab no yuav tsis lom zem. Me ntxhais, koj yuav mus los mus, tiam sis mus nram nroog ceev ceev faj nawb mog. Ab niam, ceev faj npaum no twb tsis ntsib li as no. Ces niag niam ceev hlo, Tsis ntsib, tsis ntsib tsi na. Niam, koj tsis paub los koj puas paub hais tias kuv tus hlob tiav nkauj no tsis tau ntsib dua li. Es niam, koj puas kam qhia kuv no ntag lauj? Ces niag niam txawm tham loo, niag niam zaj tuaj, niag niam txawm pib loo, Me ntxhais, cas koj yuav ruam ua luaj koj tsis paub? Thaum koj tsis paub los vim peb lub zos no lub zos twm thiab tsis muaj Hmoob tuaj koj thiaj tsis ntsib koj thiaj tsis paub. Koj puas paub tias thaum koj niam lawv na, peb nyob pem toj siab pem lub zos loj mas, txog ib cim tsiab peb caug no mas Hmoob mas coob tsis coob mas. Koj puas paub tias ib cim tsiab peb caug no mas koj niam mas suav cov hluas nraug Hmoob mas yuav luag tsis thoob. Es tsis thoob yog dab tsi? Koj puas paub tias koj niam mas ib hmos mas yeej tsis qham li, yeej ntsib tas li, ntsib tas li, yeej ntsib tas li xwb, yeej ua tas li, yeej nkos tas hmo li no ces, o yau, niag niam pib loo, niag niam zaj ib zaj nkaus nkoos tuaj. Ces niag ntxhais tias, Niam, muaj li ntawd thiab no ces, ces niag niam tias, Muaj kawg me ntxhais, cov koj ruam koj tsis paub. Koj puas paub hais tias qhov kuv tau koj txiv ces vim yog koj txiv tuaj txog kuv muab koj txiv xyuas ua nws nthawv nthawv ntawm peb koj niam tais lawv lub qab txhab es xa ua nws lub qab txhab mas yaig tag. Ces koj txiv tso tsis tau kuv, koj txiv thiaj li yuav kuv. Ces niag ntxhais xav xav, niag ntxhais, Niam, tej neeg ko nej li xwb, kuv twb tsis paub tsi. Me ntxhais, yog koj yuav mus ces cia nrog koj txiv wb ev nplej tsuag tsuag tas tso, seb puas tau nyiaj, yog tsis tau nyiaj no ces yuav txog peb caug thiab mam li muab ob tug nyuam npua muag rau koj, koj thiaj tau nqi tsheb mus noj peb caug nram moos rau nram nroog no ces, o, niag niam niag ntxhais sib tham sib tham sib tham sib tham raws kev los mus tsev lauj. Ces los txog tom tsev tias, o, niag ntxhais xav xav tias, niag ntxhais xav xav ua kawg li, ncu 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 nco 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 tej lub me nruj nreem ho su pauv liab ploog plaub tsheej nyam pawg lug xwb. Ces niag ntxhais niaj hmo nyob niaj hmo xav txog qhov ntawd xwb. Ntawd pw ib hmo tag kis mas niag ntxhais cov me ris me mas yeej qhov tias ntub tag, pw ib hmo tag kis yeej ntub tag, niag ntxhais mas nyob tsis tau ces, o, ev ev nplej tas los ces npaj yuav txog peb caug lauj. Niaj hnub no niag ntxhais nyob rawv pem tsev seev yuj yees ho npaj lub yuav tuaj mus noj peb caug xwb. Ces zaj no kuv tsuas muab tham los xaus li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias tsoom me mloog sawv daws, tsoom phooj ywg, nkauj muam nraug nus txhua leej txhua tus huv tib si nej los koom kuv nrog kuv peb mloog kev lom zem los lub caij lub nyoog nyob rau hnub no ua ib ke. Es thaum kawg no thov kom sawv daws ho txhob xav xav ua thiab, ua los ho txawj ua thiab, txhob ua heev heev thiab tsam ib ntsis ho tau muaj kab mob thiab nawb. Ces zaj no kuv tsuas muab xaus los li no xwb, thaum ua tsaug ntau mas peb mam li sib ntsib dua lwm zaj. Sawv daws nyob zoo.